Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya di channel YouTube Sigman Supu. Kali ini teman-teman, saya akan membuat obat flu dan batuk pada ternak kambing. Teman-teman ya, ini kambing saya kemarin yang sudah saya obati karena terkena penyakit mata ya teman-teman. Kambing saya yang warna hitam ini, dan alhamdulillah sudah sembuh penyakit matanya dan diserang lagi oleh penyakit flu dan batuk. Ini ya kambing hitam saya teman-teman. Jadi hari ini saya akan membuat obat untuk mengobati ternak kambing yang terkena batuk flu teman-teman ya. Oke, ikuti terus video saya teman-teman, dan jangan lupa seperti biasa di like, di komen, dan di subscribe. Oke teman-teman, ikuti terus, kita akan meracik atau membuat obat batuk dan flu pada ternak kambing. Oke, ikuti terus, let's go.
Oke teman-teman, jangan lupa video saya di like, di komen, dan di subscribe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.